Mayam Bukuramjari Adam Yangbiribasi Impact Talk to Manipur ni ay Pinky Okram ngasi aykoin unaza kadawriba si hauzik London da IT Senior IT Consultant oine laibiriba Oza Sagolsem Biramani Singhani ngasi aykoina khanana kadawriba topic asi hauzik ki mirol na aduga hauzik ki generation sina yamna khangbada yamna kanaba topic amani topic adudi cyber security ki matangdani ahanba maktada ozabu khigi Impact Talk to Manipur ki program asida taramna okchari oza cyber security ki matang sida khana dringe ki mangjauna na haiba tare oza gi maram da kharadang oza se kadai da gino a family ki matang kari tawbiri haiba gi matang da tentang introduction macha am katang bibiyo hoi ai se hoji London da lejabani London da senior IT consultant oina thabak toraga lejabani ai gi family ga loina na aduga laibam di hauzi London da laibire Manipur gi oina karamba mafam da laibige habda karigina habdi akoigi viewers sing sina kadai da laiba jano akoi unaningi chatlaga unaning basu yawi moi personally aduna maram aduna ai yurama makha lekai electricity yurama electricity adu laiba dugi makha lekai digine aduga jana hauzi ki cyber security se masigi maram da khangning ba budi yamna yami adubu ahanba question oina cyber security hariba se karino haiba do ki viewers sing da makta ten tak explain do bi hoi cyber security haiba se yamna vast eba topic amani ta sena haragati adu samlapna panjarbada khoigi internet haiba sing asidi internet haiba se yamna maru eba network ama oir hajariba aduga internet haiba se public network amani internet server systems, then server systems, then send information, applications, hardware, software, even smart cameras, and everything that are connected to the internet. So that adugi mayam si internet connect or mayam si secure to bagi methodology haitare, means haitare, adune koina cyber security and khangjari pase aduga cyber security habisida koina nainaba yabase ani thongna nainaba ya ina haijeningi ngasigi program sig mari lenana amana khoigi tasena di cyber security har gaina panjakhiba server systems internet connect oriba server systems then say even smart cameras or smart TVs or data centers mukhoi myam se moisi secure tawna bagi methodologies mokhoi tools mayam laikre mokhoi jing di ekoi na sida khana bada yam ka haina ka khoi viewers ta yam kana gani aina khanjade adubu aina khanjabadi cyber security ki part amasu oiriba khoi gi as users of the internet ka internet use to bisida ekoi na kamaina yamna safe hoina akhoi samak loina na khoigi horok leba angang singbu kamaina internet ki crimes then harms mayam lei ko kanaba mayam lei adu matar kanada mayam slei makha adugagi khoi sabu aduga khoigi angang singbu kamaina safe hoina thambi ka dege haibadu aduni aina kanjabase aduga jana hojiki cyber crime aduga khigi haurokpagi cyber crime se ki haurok fam jai batare ko aikoina as a student lairik tamba haurokpa matamda angang amana computer se khara sijina ba haurokpa matamda aduga as a syllabus aduga as a curriculum part akoida communication ga mari laina ba takpi tambi ba matamda Gmail ID gumba khoigi email ID gumba lehalli adagi Twitter karino takpi Facebook karino ta e loina makse kana of the positive hoina ta aba matungda masa gi account ama mambuk lehalle how to communicate se kayamuki matik maru oi darkar oi aduduga mi amana amaga communication se wari sanaba matamda pau phaunaba matamda kyamuk laihalle aduga akhoi global platform ama oihalle aina anywhere world gi mafam amda laiba mi amaga yam laina communicate tawrokpa business ta chakhatpa ngamlakpa semitlon henkal halakpa adugumba afaba mayam se lairi khangaga su hojiki mirol sita haitare issue mayam athoi hojik haita Facebook laire adagi atopa su mayam lairi masida ino zada hojik hangjaning base cyber security hairaga cyber security sina konjan ba yari base kari oigani loinamak haibada matam changba taraga so ekhogi viewers sing gidamak ta kana gadaba si amatang khangauragadi masidi kana ni haiba point sing do ojana haibiyo
Hoi, cyber security ina hijack bidoni cyber security habesida even individuals who are using the internet ko akhoi sing si chu secure to hen bai base masi ju part of cyber security ke aduna anything that are connected to the internet hai tare ko connect akhoi na computer ma sisna ba natraga smartphone ma sisna ba adu internet access to matam da already internet connect over bane ngasai khoi sinai ba smartphone se na kamaina khoi smartphone se secured o hen gade ko smartphone secure hen means the individual who is using the smartphone adu ne adu su control to adu su save to secure o hen ba adu su part of mane cyber security ke adu ga aina hoi sin matang thamjani ngasai gi angang sing si school da primary school horok padani khangde khoi da kamaina email address create to godage kamaina email use to godage Twitter use to godage habeto si yamna phaba progressive step amani haina ai khanjai adu orgasu progressive step to ga akhoi gi kari dangerous kari loina daga lakpage habeto madu musu tambi bas yamna darkar ni en logjai example ai haijage UK da ai angang sing primary school tamenge gi matam da makhoi su loina bak machi process kantawe adorgas makoina school na kano ma phasana rules and regulations piraga adum su pithore adi adu gi do stick tawni haibase angang sing duna stick tawni haibadu parents ki ayabal yauraga adudagi mapa kano da beyond that kari mamta tawre haibase adugi do phasana mo chu tambini aduga makhoi da mama mapa na madugi do influence enforce tawni haibado madugi signature ga tawraga anda mo chi man to hon bane so for example email address am create tawre se email address am create to bagan sta angang sigi se direct ming use to su email address to the ming yu yondaba kitang kare haitare lotsan ba haitare ko expose to the aduga kwai maru oridi magi email address si create or matung da masak khang da mi ma da ekta pithok ta masi masak khang da mi ma da kari ma pithok ki betar ga di madugi do email do gi through da kari gamba khoina pam da ba kaya sang pi ai ba aduna email si create or kan si da mana ngang sida khoina phajana tambi batai madugi email address tu nang atop the pithokanu adagi nang khangba nang marom pang dadang piraga nakoi communicate tawno haibato aduga adagi asa Twitter oro Facebook ka Twitter ga siti ta sena haragadi angang primary school ge children da di agi wakhanda di tohon janing de makoi di as sensor toiba application ngakten hajariba adna makoi sing sidi ayo wakhanda di madu to jahaning de madu di parent ki control azana jikta habib da Gmail gi matang da smartphone gi matang da super smartphone matang da hangjarake Gmail akhoi gi email ID ama lai re habase akhoi gi for example aina mail ID se create tawraba numit siki matung da aina habdi thabak thiba mi singina job center da akhoi gi resume me am tha gani natra adugum badadi khara seasonai aduna tabda akhoi da lakpa mail se akhoi na khangdaba for example marak ta spams marak ta you have won 1 crore rupees adu tawra adugumba mail mayam se masi lakpani na ai wakhanda khanjari se moi gi tool gumba lairam gadra world sida mi mayam se seasonariba email ID mayam se mathanda detect kumba tawraga loina mak chong thorakpagi tool gumba adugumba ga di leiba jala karamna tharaibana masi tasengna madugi kano di natti haijabatai hoi adu minus thaba su yai adu thaba dugi assume tawraga ko email say thousands of emails thousands of email addresses are listing email address da adu maina kai ma thagre hoi mayama bounce torkane hajariba adu maina bounce torpase sagi internet service provider na lay email thari se ekta kano madagi khoi email server madagi hekta thaba ya deba adu maina thaba kan sida makhoi monitoring tool mayam lay kai gino ma bounce tor is habagi aduna spamming se identify tor ga moi to cancel to hidoine moi amhana email thaba ya roidoine adu ga ngasai gi email la ibse khoi da gi maru ahanba reason di aina ngasai haijabado email je pithokiba aigi email address se hai job apply to bo ABI ngasai gi aduga aina email address se karigumba website amada register tawraga karigumba sai pot leibagi boiro ama oiro register tawraga sizna khiba adu minus sizna khiba mayam se ta sing ha kan da ai samaksum
mayam the deal tauzi hajiriba like millions and millions of email addresses saigi sumba se internet website am hairesne se India da harga Flipkart moi the live email mayam se moi gi backdoor channel mayam sudum lei moi gi employee gi through ni khang de na tragana kari adi masi yamna kano iba kano poramane aka in ekta haizu ya pot na chade adu warga su masi gi email se yon makangbu muslei ri email address me am si collect oraga aseng email address ngaktani ha bi khanga kanda masi yon makangbu muslim lei tab nate aduna sagi email address ina pi ba kan sida pi ga doriba sagi aina website amada pot am leina bagi register tore ko account ma create tore Madugi website to kayam na genuine oibno haibdo madu hana khangbi badra kar leba asagi aina hajiri sing asagi online scam aina sai aina panjani online scam ko online scam sida kamaino kaino hai kanda sai website ma ekta create to yai aina Manipur da ham lak pakan sida tajai handak lak pakan sida kana ka sam thong asai da haibra kana gumba mana website ma create to maga aduga sagi private banking ki type da maina start or maga paisa mayam ama collect oraga adagi di mang khi habi adugumba sagi website esti ka shunati hajriba website esti chamchamba mi khuding mun adum create obanga mapon laktani aduna adu orga sung sagi aina karigumba say aigi personal details pige submit toge haiba taragati adugi website se kam genuine oibno haibse aduma khangbi bayam darkar le aduga ek yam drabada mohoi ki address krai don registered address kadai don website to the contact us kan yarong gane the mohoi ki registered address kadai don mohoi ki phone number karino adigi khara genuine web kano se thidok pata kar leba adigi amana ai ki personal address submit toge haiba targati na tragan personal any personal details ko email address or ming or lefum or submit toge hai targati mohoi ki koina browser da uidana URL uidana URL ubasida HTTPS habam leiko HTTP or HTTPS HTTPS natragadi madu personal details se submit widaba kaigino haikanda HTTPS natragadi makhoi se yamna kanu orambagi genuine orambagi chance yam name hajariba kai khoina internet su say sagi certification authority kana lei masagi website ama website ama sumba personal details deal toba website ama company website has company amana company on dogdini ko aduga basigi companies na masagi sumba data se deal toge hai taragadi kari security measures lokhar kadege habagi rules and regulations lei ko aduna adagi makhoina madugi adumba information se moina pick up toge hai taragadi collect toge hai taragadi adugumba say secure roina aina smaina browser dege agi detail thagi base yamna encrypted format thagi doini ko HTTPS oragadi kana gumamna on the way madu hack to yadana bagi adumaina ngasagi adugi do HTTPS lag taragadi ngasagi somna kanda aina certificate authority hajaribato masina aduguma certification authority amana verify to doine verify to rakanda adu kariguma verify to dabu arme HTTPS use tore verify to ram dabu ere adu orgadi asagi ainigi browser do the pop up matak lakani certification error haibagumba unknown certification error aduna adu batuna haise madugi certificate mokoina sizneiba certificate to genuine nati haibane genuine arambadi ai adu orgasu one of the renowned certification authority na certified over certificate nate and haibaneva aduna nang adugido trust over pamra pamdabra and browser hangakaneva adu masing do trust obidaba khangdragadi adu one of the kare haitare ko indicator ne akoina smartphone season ba matam da su any application ama season aning ba matam da or hozik ki matam da online shopping se am popular oire adana online gi myntra.com amazon je akoina no khara common oina season ai khara genuine su oire khangba ge khigi praja sing sina adum seasonary maduna tabada akogi products yam attractive oina uhan ba he akoina social media se season ba matam da yam attractive khungup to oire nupi ne ek pam ga da ba ade angang gi pochai oire ek pam ga da ba aduga nupa sing gi hairagana electrical gi pot sing je hamna
attractive point thagal aga hek changaga yengning ba madu changaga yenguraba matungda di yes or no hangbi da khoisu yengning bani na sometimes pa da bi da yes namjan gi ba yawe ba madu duna maram oiraga akhki phone sida akhune seasonary ba phone sigi through da moina email id gumba si lawriba mayam se masina maram oigada masina maram ama oigada adus one of the reasons ne ngasagi mana cookie guma sinar ba suyai ngasagi track tawna ba cookie sinar ba kan sita ngasagi akoina ubiram gani somsu ubiram gani ngasagi akoina kano se karigum mi yengure ko website ama da salure flipkart salure natra amazon salure natra kan karigum website am salure ga akoina karigum pot mi yengure pot se yengur matung da browser close tawkre close tawga aina next day amo web browser ma hangdoga browse to baganda kai mo atop website ma mari leina deba website ma browse to baganda ai ngrang yeng hi pot to gi advertise lakpa suma mayam se masi ngasai kai no haganda ngasai gi okay to gi mayam to aduna ngasai gi akhoi gi browser sida cookie hadna kai go khara tracking mechanism ma moina store to thamgi ba adudagi moina aduna ngasai gi kan tawdragadi khangdragadi madugumba singdo khara avoid tawbiba madusu sigi matangs da genuine oiba oidaba se akhoi se dum check ti tawba check tawba taraga su sometimes kamai tawge habida akhoi trust tawkiba website ama haira se ba icham chamna amazon haira se ba akhoi trust tawkreba aina pot leba matamda manipur da phangdaba aduga cash on delivery yum da yohalakpa product ki quality lairakpa branded oirakpa thajaba yaba oirakpa gumba se akhoi pot leba matamda line na ba haiba tare ko ngasi से अइना आइगी क्रेडिट कार्ड नत्रगा डेबिट कार्ड से सिजनरगा पोत से लेरे यौरे करीमते तौद्रेदो मोइना ऑप्शन अमसु हंगकनेबा मथंगी नुमिता पोत लेबा मतमदा लाइन नबा कार्ड सिगी सेव तौबा पाम्ब्रा अदुगी डिटेल्स अखोइना जेन्युइन ओइ खलगा सेव तौरा थंबसे होय ऑब्वियसली पोत लेबा मतमददी लाई अमुक हन्ना कार्ड की नंबर हापना दे सीवीवी नंबर हापना दे केम हापना दे अदुबु secure oibra haibase masi ki matang hoi depend tawe hai tare masagi application khoi sinare base amazon haijidi sagi world gi one of the biggest company where abane mohijidi yamna highly genuine oiba highly trustable oiba company ne aduna mohoi gi da mohoi gumba kanu da dikesu akai blaite ayo kan da ai samaksu adum ai adum krika amakata natna umari adum store roga adum thamme adaga मखोई नतबदा अतोपा ngasagi aina karing pot ama leigi haina aina search tawba kanda google tawre ai si pot spa me krai da home fangi ani yengbi ba kanda company khar da website khar da hongba phangba sonni thengnar kaneba man khwai da gi honge ai mon di leigi hai kanda adu da ning ngasagi credit card scam lakpi chance le se credit card scam si ai samak da yam thokre ta seng haragadi UK dadi ngasagi moigi monitoring systems bank singi monitoring systems yamna strong way have dai sagi moisina kamai to get credit card information se moina aina di yamna genuinely se ojagi aina lay ba website to yamna genuine website amusu orbiya ba genuine company mo orbiya ba adu orga su mokhoi se yamna credentials yam di wang driba ase brand por hong batang bai sing sagi brand gem khas am poli dana sagi aina ke amazon degi leiba hai kan da amazon se already it's a huge big brand adigi atopa matsa kan da makhoi do brand yam name banina brand makhoi do hawlak pagi gumba adigi promotion tawba gumba adum oram bai aduna adum basing du ding sagi internal company gi mokhoi gi check security internal security se do hana strong waram da bi adan mokhoi gi employee gi through da khang de adum leak oi gi bagi natra employee gi through suna tabada yamna genuine no company di oiraga mokhoi gi ein nang sai cyber security gi part amoina sai gi mokhoi na store toriba data se mokhoi gi server ko mokhoi gi server website si publish toriba server se kadai da laigi hai se sai gi demilitarized zone kain lai sig matang sita atoba mina access to cyber criminals in ko access to biya dana bangam dana bagi masagi mokhoi gi su yamna cyber criminals in sigi yamna different hacking mechanisms lai gre ko ado masagi amna secure
oina thamgragadi ayambana ngasai access admina huran bangamoi ko aduna tabada yam kaina anoba company haureba company sing system khoi gi adugi security system jadu hana strong oi daba adu kanda da dinga sai ke doge da sai cyber criminals sing sna sai gi unauthorized access tawraga madu data hurale yam toin thok ranim sai gi not only email kano sina ta credit card detail not everything banking mayam ma loina ba huran bagi kano se ana sai adumaina yamna ai thajadaba kanu sing se website se yamna anobu website sing sida yamna ka hen nang sai adugi sina bidaba sai yamna khena bana draga de ozana su khaibi re aikoin hozik internet se yamna popular ore angang dagi hauna ahan dagi hauna ahan yamna chahi yamaba aikoi gi adum idau hai tare moibugi stage na hozik internet se sizina ba matamda mari makong khangba mina di adum makai hoi check tawra sizina ba iba pa ba thopani na karina phai karina khang sizinaba adubu chahi nauriba natraga chahi yamjalakpa singsinadi khangjadabani na sizina duribani ATM card number hap duribani mayam tau aduduna su issue mayam thokle masigi matang da khigi break ki matung da suksoi soidana khanajage matang sois da aten break amma khatang laujage impact news pu mi engda duna lebiu Mayam Bomukahna Taram Nokchari Adom Ningbiri Basi Impact Talk to Manipur ni I Pinky Okram Ngasi Equin Unazari Basi Senior IT Consultant Oza Sagolsem Biramani Gani Amukahna Oza Taram Nokchari Break Mamangda Maru Iba topic Mayam Naina Kre Masiki Matang Sida ina smartphone ki matang ga khatang samnajara ge haibatare aikone email id se smartphone da khoi notification adum thole any Facebook da mi amna comment tawre notify tawre mail lakpa matam da mail amala e hana notify tawre adubu spam da lakpa mail se notify tawgande akhoi ni check tawba matam da ko aduga maru oiba aigi friend namana maru oiba mail ama tharakre ai resume ama thagre no office ta thajan biu for example ko manipur gi mapanda laiba mi amna tharakre aingonda yoraktre aina check taw matam da yaude na haina rakanda spam dam khatang changaga yengo yoram basu yai changa yengo matam da yoram meba masigi maram se kari gi oigani spam se changaga khoina any mail ama hangtokpa matam da secure oibra haibagi matang da su hoi ahan bada secure oibra oidabra haibadudi ngasagi samane atopa spam gi folder da nataba email check tawbaga dum samane haijari ba ngasagi spam folder da leba email singdu say email da su ngasagi email si akoina khangdaba mafam dagi lakba email de akoina attachment gum si open tawbidaba adubu tawdrigai di spam da lakba do dum samane moda secure oide habli ka sulaite aduga masai hangbi khiba spam folder da kari gida makta la ibano haibase masi ai maram ani khak thamjage amana masai gi karigum email se aingonda da khakta particularly thak panataba group of people da thak pase mi mayam da thaba email oiba tar kadi madu spam da lak pi ai masai gi masagi tu the email address mayam yawarga ding sagi say for example Gmail hairo masi it could be spam email dagi amana sa aina sa ahan bada haijaki bedo masagi email send to riba khoi service provider ko khoi email service provider mohoi servers mohoi servers ki IP address am loi legini ko email mayam si thador pa kan si da email se aina magi servers dagi say in terms of thousands of email thador kan say out of say 50% the bounce to enkala sagi tharib email address target email addressing to layam the destination sing to incorrect or bani khangde adagi khara mana spam ni haina mark to BBI ko email se masi email just spam ni na report to BI Gmail da su email just spam ni na report to BI adugu ma server haidi marked server do masagi adongi maruptuna karigum email address ama siznare magi email address se adugumba IP ga attach tawba domain name ga attach tawba email address ama or magadi madugumba email do spam folder do masagi Google gumba koigi sigi service provider jingsa koina thajan gi adugi spam folder da hap ki su yai
Okay, aduga mathang do zade khangjanam se smartphone se hojiki matam da angang pikliba angang dagi hauna smartphone se loina mak painare aduga ekoina angang sing se dagi haujarage ba khoigi phone smartphone season ba horak pasida ekoina mirol laijadaba imung amana ko angang se sananaba maga mangonda matam piba ngamdaba yumgi thabak loisanaba hotnaringai da khotlingai da madugi matam da khoina kai da angang si mind si divert tawna ba rhyme sing anduine ba from there it starts so khoina haibi duine ba ahan sing na dingang dune angang se rhyme se addict chure si yang han ganu phone pai han ganu addict chure ni adu tawrani adu to karamba extend fau ba angang sina hoi mit sokani haibagi reason amadi that is for sure adu na tabada ma angang sida koina takpi tambi ba matamda YouTube se kari kari da sizinagani haibagumba aduga kari dana sizinaroi adugumba gi education se karamba stage tagi takpi ba tambi ba hauragadi makoina chakhalakpa matamda su YouTube se loina mag available oibanina film dagi hauraga everything is available there aduduna karamba step lau taragadi angang singse morally akoina ABC tamba hoba matamdagi ahan ba phaki ba para se hayang wai bo dom pharaga do khoin follow tawna bone ai gi ozana taklak khibane adugi ese do ai gi ozana taklak pane ai mark adu phangi bani haibagi ai khoi gi kano sida character sida ma chura lagi duine ba haibadi ai sis mai chatlagadi phai na haibado adugum ba se ai khoi gi Manipur gi oina karamba stage tagi internet sigi matang da takpi ba tambi ba hau bu taragadi phagane na khanbi masi yangan ba ngang sing bu YouTube yang hanba smartphone yang hanba haibna sing basidi tasena haragati masidi cyber security ki part ma di na chadi hajari ba du orga su aina thengna jabada saigi sahi gi matungina sidi rule gi wani ko rules mayam na saigi haina bagi wani ai maduma follow tawje hajabadi na chade angang pi ba angang sing sidi sai pung amadagi yamna bada pung amadagi hena yang handaba adagi se sai tarnipan sujal pangang sing dati se pung ahum tagi helandaba admaina adum lei haijari ba ngasagi mit shop ni khangde adagi mit shop khakta nate masigi akoina smartphone waro adagi internet akhoi computer boiro sum yeng base masigi one of the drawbacks haitare side effects haitare ko singa sagi akhoi brain se angang gi brain se moi gi angang gi brain se develop tor ini ko aduna sagi yam angan ba yamna screen se yam fluctuating oi ba yam angan ba pot se sum yenga sum ber pasina magi brain se irai laina hek alert to bangam de basa madu yaw drakanda sagi yam sum matam kuina sum yang sela ganda dinga sagi monda magi brain se kare haitare trigger tawge haiganda adum pot natraga disum yarakta bagumba gi kanu masi side effect ma ore aduna masi restriction tawbudi yamna sume ai khanjai adubu aigi adigi amarom da cyber security ki point of view digi yang akanda angang pikliba angang amang sagi YouTube hangdo ko thambi bataragadi sagi YouTube haji atum haibi khibato all sorts of information all sorts of videos ade loina bak yawi ko an say by mistake kai ge mun click to bodagi mathang matang chakki bi haijari ba aduna ngasi mase YouTube ki content se filter di to bi filter to sing masagi YouTube ki application boiro natra browser boiro akoina open to ba kan sida makha da bottom de yaw bne account amagi through the login to raga account amagi through the login to kan da option ma tick mark ma yaw bne filter to no bake aduna say for example is censored content sing se angang sing da yohandana base adu gi du tawr khagadi o si minor amana sinna ba pot ni habato adu duna ngasagi mokhoina tasena hagadi YouTube ku paisa ni mogi di advertise gi paisa tan mani na moi sagi mi se yam yengi gai masagi moi content sing si mi yam yengi gai viewing yam me ge moi di advertisement paisa yam la ka doini adu na ngasagi adu ma je push sum da dum tawe moina adu na ngasagi adu gi dum option to mas tik to gargati de minor ne hadum khangagati makoina atum bakano singse moina kisi pushti to so hi ozagi mai kai dagi filter to bayai haiba wafam ma thambirabanina khigi yumda angang sing so adum yengba phone for example akhigi yumda lariba mama oirabi sing haiba tare thabakti dum chinjaba angang su dum lairaga senabadi yadabanina to singse filter suksoi soidana to biyu masina angang da kharadang oirabasu mateng lakani aina haijage aduga oza wari di am sakre aduga
pung so mu yok salak pai tare khang janing ba amani de lei ja hore ten tak na hai ba tare ko Facebook se hojik Facebook se one of the main source of creating so many issues ai tare ko ki state sida or so Facebook sina ma ama thole ai khoina di icham chamna Facebook account am create tawre for some people just for fun hai bi di ai ki photo khara thagat chaba photo sida likes khara lakpa comment khara pina ba ai gi isungi mana ba comment khara pibi ba pina ba adu khatang oijaba mi khara gi damak ta but on the other hand mi khara na mu adu gi khutong chaba lauraga photo se photoshop taw bane khangde amuk thagat laga imung kaina na ba mi se even suicide to ba yawe mayam si ki bagi case su lai khra bane masi gi maram se thoglai ba issue si gi maram se masi se karine na khanbi aduga secure oina na ba ai khoina karam na ngak thok chagani haiba se masi gi matang maram haiba taraga di internet haiba si public domain ne hajariba na sagi open network ne aduna aina karigam khara publish tawgragadi it can reach anywhere aduna ngasagi ahanba makta aina hygienic badi aina Facebook ta account ama ngasai just for fun or for communicating with my friends my friend circle ka communicate tawna bagi account ama create tawge han haiba kanda create tawbi bada kisu akai ba leite tawbada bu aigi privacy settings se adugi matungina yamna maximum privacy da set tawbiba aduga ngasai Facebook ta jo laiduna ngasai aina publish tawba sikana na yengba yage haibage adi aigi friend na so aigi friend circle da yengnabagi aigi friend na yengba ya halle aina adi ya haning duine ba adagi aigi friend na yaraga friend gi friends na yengba yabra yadabra haido madu block tawbiba adi aigi friend na yengaga so aigi friend gi friends sing dudi aina khangdaba su mayam adum yoram biyai dana adugi matungina adum mayam chakhibi ai ba adum aduna ngasai gi privacy settings sida ngasai gi aigi aina publish tawba kan section birani karino publish tawjari cha habeto ngasai gi tasengna harega di aigi friend da publish tawgi posak to aigi friend khaktang yang haning ba potu di tasengna tawbida bana fai hana aina khanjai ka gino hakan aigi friend ngasi aigi friend dong haye aigi friend work taba yai ba aduduna maduda su limitation ma thambiba aduga asigi privacy setting du da su asagi ai friends na yengba yadana bagi tumas thambiba sumba kanu sing chai ja batare aduga jamar thana muksi matang sida status ama update tawba se nga ki wakhan se khalaga status update tawba maybe khigi se individual amamam gi life story se manade nungai na leiba mi yawi wana leiba mi yawi lonely oiba mi yawi mi leitabagi mathanda khanjana raga yam nungai tana leiba mi su yawi makhoi gi damak tedi kari tawra ka haiba matamda Facebook sina mukhi friend oireba moina haina na ba ai kainomta ai gi pukning gi oiba wahai ma phongtok ningi haiba matam sida kana amta leitreba ai thanda ngai reba at least Facebook ga thagat ladi mi amane di hangak toriba e ba hai kai daure kai dawba yaurage ai gi aingonda relief pi dureba ai sumaina as khudong thibam thu enga accident am thu edu nungai tabaji adu as ba hai adu nang kem khaluno nang sori do phare aingonda ngak tang di nungai hali ba pukning sida adugumba mi singi da maktadi Facebook se ekdam best friend oire haiba tare aduna am chumme matang ste kan ma haijage ngasagi aigi friend circle ko kargamba ina update pijaba kan sida aigi friend ngak to oragadi kaisu akai blate ai wakhan dum khanjai aduga aina friend request accept over kan sida mase aina khangma mira khangdaba mira haibasi masu dum section biba aina sukang khangdaba mi mana friend request thari anekta accept to bidaba adagi karigumba aigi admaina relief wakhal nungaina bagi damakta for fun ko create toge ana haibi bo orgadi aigi asengba ming gi through the account create togdr basu ya hajariba nickname ni khangde adagi admaina mingama ko aigi mingna taba mingama na create toraga adu man toraga aina aigi akhangba friend di ai ni haido ko dum kiso kaide aduga khangdo mi ko khangdo mi sing di ai khangde na dum admaina khitang kanu lei basu dum
ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯗꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ एपिसोडꯁꯤꯒꯤ अरोइबा वहांग अखोइना अपडेट तौरप मतमसिदा इवन हौजिकी मतमदा जर्नलिस्ट कुंबा ओइतारगसु मखोइसे साइबर लॉ से करिनो साइबर क्राइम करिनो साइबर सिक्योरिटी करिनो अखंगबा मीसिंगना हेना खंगदबा मीदगी खंगबा मीसिने हेना रूल से ब्रेक तौरक्तुइनेबा हाइबदी आई खंगेबा आइसी अपडेट तौबा यादेको बट स्टिल आई अपडेट तौदुइनेबा सो मसिगी मतंगसिदा आइना खंगजनिंगबसे आइना आइगी वाखलजिना हाइगद्रा आइगी मोरल इथिक्स हाइगद्रा मदुदो हेना मरु ओइब्रा नत्रगा अखोइसे कंट्रोल तौननबा मोइना हापीको सी थागत केदी ओनली फ्रेंड खल्लो फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड खल्लो अदुगे म्यामबुदी सेटिंग दबुदी लै बट ख्वाइदगी मरु ओइरिबसे मसीजे आई नत्रगा मा मी लोइनमकसे मसी ज्ञान तामिनब्रा करिगिनो हाइबदी आई से फॉर एग्जांपल आई से एंकर अमने आई प्रोग्राम मयाम गी होस्ट चले फॉर दैट आई ना मी खरदा खंगन बदरकार ओय हाइबदी आई होस्ट तवी आई सुमागी सिगी फंक्शन गी होस्ट तवी गवर्नमेंट गी ऑफिस गी सुमाई तरकपदे होस्ट तवी हाइबसे उन्नब मतमदा आई खरदी उथोक बदरकार ओय आई सी चली हाइबगी अदुना अखोगी मीडियम से करी ओय सोशल मीडिया ओय सोशल मीडिया से की मतुंगिना अखोइदा मी से अप्रोच तौरक्तुनी मदुना आई गी सेनमिटलोंददी हेंकलहंदुनी इन पॉजिटिव मधुबु अतोपा मीसिना आइना पॉजिटिव वे तौजरीबा थबकसी मोइना नेगेटिव ओइना ओंथोकबिबा तारगदी आइगी इराल से यावदबिदा अदुम अरानबा तादुइनेबा ए मादी फेसबुक दा घाक लैतना फोटो थागतपनी घाक लैतना दु तौबनी मथौ लैतबा मी हाइबिदुइनेबा मसी से करी तौरगा फरकनी हाइबदो लास्ट ओइना मेसेज अमा ओ हाइ तारेको अखोइ मणिपुर की प्रजासिंगदा होय स्माइना आइगी जॉब को वर्क रिलेटेड अकाउंट हाइजब तारे फेसबुक सिदा पर्सनल हाइबम ले आई वखनदे अदुगा वर्क रिलेटेड अकाउंट हाइबमा साइगी अनि से मिक्स तो हनबीदब आइना करिगंबा आइगी अकाउंट से आइगी वर्क पब्लिसिटी से याम थिन इंपोर्टेंट मार्केटिंग से याम थिन यामना मरुइबा टूल अमने ngasi अखोगी और पर्सनल कनो तक ग्रोथ अदुना अदगी सोशल मीडिया से वन ऑफ द बिगेस्ट टूल्स ने हाइजरिबा अदुना सिनबदी तस अदुबु आइगी वर्क की दुगा अदुगा आइगी पर्सनल गा अनि से मिक्स अप तोबिदब आइदि त आइगी आइन पामजदबसि तसेना हारगा आइगी कनगे इचा सिंगी ओरको अदुगम फोटोसिंग अदगी आइगी पर्सनल फोटोसिंग से कनोदा आइ अतोपा मीडियम दा अतोपा अकाउंट दा शेयर तोबा अदुम मैम दो अदुने अदुना आई वखनदि मदमाना सेपरेट तोबिरगदि सुम कॉन्फ्लिक्ट्स से क्रम खैदि हंदकनी ने खनजे थैंक यू सो मच ओजाना ओजागी चिरबा मतमदगी काइथोगा थबक अचिनबा क्या लेरगसु अखोगी स्टूडियो दा लाक्पीबा अदुगा मरुओइरबा टॉपिक सिकी मतांगदा खननैनबा ngasi अखोगी एपिसोड सि येंगबिरिबा युमदा होजिक फमगा येंगबिरिबा मियामना सुक्सोय सोयदना यूट्यूब दा फिल्टर तौबा याय हाइबा ओजाना या मरुओइबमसु हाइबिरे खंग खंगना खोइन इग्नोर तौबा पोचिंग हाइतारेको खंग खंगना खोइन दम येंगजलुदबा मैमदो अक्पीगनी ngasi सुक्सोय सोयदना येंगजिनबियु इसाना थिजिनबा मदुनी दरकार से तो इसाना ज्ञान ताना अखोइने तौरिबसे करिनो अइना थागत कदोरिबसे करिनो करिदा सिजिनगनी हाइबगी मतांगदा खंगबीबा तारगदी इसा से मरु ओय हाइना ओजाना सो हाइबिरे मसिने ngasi टॉक टू मणिपुर की एपिसोड मथंगी चयोलदा नुंगाइबा पर्सनालिटी अमगा नुंगाइबा टॉपिक अमा पुतुना लाक्चगे ngasi गिदी काइनेनबा याथंग निजरी पिनबिरसे।